¿Afecta el ronquido la salud bucal o dental? Sí, las personas cuando roncan se les reseca la garganta porque el aire externo es un aire seco. Mal que bien, los cornetos funcionan de esa manera, humidificando el aire que estoy respirando. Si yo no trabajo la nariz, si yo no respiro por la nariz, sino por la boca, se me reseca. Si se reseca la garganta, cambian las condiciones de mi saliva. Al estar esas condiciones alteradas, voy a tener la posibilidad de tener placa bacteriana, voy a tener la posibilidad de tener mal aliento y obviamente irritación en la garganta. Entonces voy a tener también otros problemas de salud por respirar por la boca.